Такӑр ҫулпа ҫуран утма та, тимӗр утпа ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Вӗсем тивӗҫлӗ шайра пулччӑр тесен кунсерен пин-пин ҫын тӑрӑшать. Пӗрисем асфальт сарнӑ тӗлте, теприсем икӗ мӑйракаллӑ транспортра кондуктор пулса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене пурне те халӑхшӑн тӑрӑшни пӗрлештерет. Ҫул-йӗр тата хулари ҫынсене турттармалли транспорт тытӑмӗнче палӑрнисене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев чысларӗ. Евдокия Ломова 27 ҫул кондуктор пулса вӑй хурать. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннине, юратнине палӑртать хӗрарӑм. Ҫынсемпе ӗҫлесси уншӑн телей. Мана халӑхпа ӗҫлеме питӗ килӗшет. Ачасемпе шӳт тӑвап. Уже мана пурте пӗлеҫҫӗ, гимназисем те пӗлеҫҫӗ. Здоровается каждое утро. Если я один день уже другой маршрут ӗҫлеп, мана калаҫҫӗ, эсӗр такая ҫухалнӑ, чирлемен эсӗр теҫҫӗ. Анатолий Маркелов та наградӑна тивӗҫнисен шутӗнче. Вӑл Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ҫул-йӗр тытӑмӗнче салтакран килнӗренпех тӑрӑшать. Паянтан арҫын Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ ятпа та мӑнаҫланма пултарать. Йывӑр ӗҫре хавхалантарса пыраканӗ юратнӑ ҫемье тесе пӗлтерет Анатолий Маркелов. Ывӑл ача, хӗр ача поддержать тӑвать. Килте все нормально пулнӑ, ыттисем веҫ йӗркеллӗ пулса пыраҫҫӗ. Юр е ҫумӑр ҫӑвать-и, ҫил-тӑман тустарать-и, ҫул-йӗр тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тул ҫутӑличченех ӗҫре. Ҫынсем чӑрмавсӑр ҫӳреме пултарччӑр тесе, ҫулсем яланах такӑр та таса пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫченсене чысланӑ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев вӗсене нумай ҫул парӑнса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Анастасия Сидорова, Дмитрий Ковалев, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.